ירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר ויעל משה ויאמר אדוני אל משה רד העד בעם פן יהרסו אל אדוני לראות ונפל ממנו רב וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו פן יפרוץ בהם אדוני ויאמר משה אל אדוני לא יוכל העם לעלות אל הר סיני כי אתה עדון תבנו למור אגבל את ההר וקידשתו ויאמר אליו אדוני לחרד ועלית אתה ואהרון עמך והכהנים והעם אל ירסו לעלות אל אדוני פן יפרוץ בם וירד משה אל העם ויאמר עליהם וידבר אלוהים את כל הדברים האלה למור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעובדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה פוקד עוון אבות על בנים על שלישים ועל רבעים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך ומתך עבדך ומאמתך ובהמתך וגריך אשר בשעריך כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ את הים ואת כל אשר בם וינח ביום השביעי על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תרצח לא תנאף לא תגנום לא תענה ברעך עד שקר לא תחמוד בתריך לא תחמוד
אשת רעך ועבדו ועמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך